Komandu Unidade Espesiál Polísia UEP koloka ninia membru hamutuk kompañia ida ba apoiu seguransa durante selebrasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha Oekusi. Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Xefe Polísia, Damião Correia, ba jornalista sira iha loron 22 fulan Novembru tinan 2024. Nia informa, Komandante Jerál orienta ona Komandante UEP hodi koloka membru UEP hodi ba apoiu seguransa, inklui partisipa iha parada iha komemorasaun loron 28 Novembru, no tinan ne'e selebra iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Ha'u-nia liuliu ba orientasaun sekretaris Komandante Jerál ba iha Komandante Operasaun ba tarefas Unidade Espesiál preparasaun ba partisipa parada 28 de Novembru nian, iha Unidade Espesiál ida, kompañia ida mak prepara. Ha'u só ko'alia de'it em termos ba iha Unidade Espesiál. Mas iha unidade ne'e iha PM, UPF. Mas orientasaun ba iha Sua Exelénsia Komandante Jerál, iha operasaun Unidade Espesiál prepara ba iha partisipa 28 de Novembru ba parada nian, no mós ba apoiu seguransa iha tuan. Ne'e ohin ha'u dehan katak iha kompañia ida ba partisipa, iha mini kompañia ida para apoiu seguransa. Atu totál ha'u labele dehan be hira mak ba, ha'u labele dehan, mas ida-ne'e ha'u atu orientasaun tuir tarefas Unidade Espesiál nian, 28 de Novembru, la'ós foin mak ita-nia hira ko'alia kona-ba ida-ne'e. Mas ha'u fiar katak imi-nia hira hatene tiha ona. Sempre 28 de Novembru, forsa sempre tun, tantu konjunta ba Forsa Defeza para apoiu seguransa. Ne'e iha Dili, mas agora daudaun iha fali iha RAEOA Oekusi, ha'u-nia tenke másimu. Klaru, seguransa, liuliu Unidade Espesiál prontu. Ha'u-nia ita hotu tenke hamutuk konjunta apoiu, garante seguransa, estabilidade liuliu ba iha 28 nian ne'ebé maka governu hala'o iha RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.